La señora vendió los dientes de oro del esclavo, pero el comprador encontró algo grabado en ellos. La señorita María das Dores ya no tenía paciencia con aquella negra testaruda. Desde que la compró en el mercado de esclavos, Lucia solo le había dado trabajo, rompía platos a propósito, cantaba a gritos en las primeras horas de la mañana y, lo peor de todo, sonreía con una insolencia que hacía agachar la cabeza a los demás esclavos. Pero lo que más irritaba a la señora eran esos dientes de oro que brillaban como monedas cada vez que Lucia abría la boca. No bastaba con ser rebelde, todavía presumía de una riqueza que no era suya. «Voy a sacar estos dientes y venderlos como reliquias», juró la señorita una noche, después de que Lucia escupiera en el suelo del comedor. Al día siguiente llamó al dentista francés que atendía a las familias ricas de Recife. El hombre llegó con sus herramientas de plata, pero dudó al ver a Lucia atada a la silla. No era la primera vez que extraía dientes a esclavos, pero esa mujer lo miró con un odio tan puro que le temblaban las manos. Aún así, el oro habló más fuerte. En menos de una hora, le salieron los 4 dientes ensangrentados pero intactos. La señora los lavó con vino y los guardó en una bolsa de terciopelo. La semana siguiente un orfebre portugués los compró a buen precio y prometió fundirlos para hacer un anillo. Pero cuando el hombre examinó las piezas bajo la luz de la lámpara, notó algo extraño: en los dientes, casi imperceptiblemente, había pequeñas letras grabadas. No eran marcas, eran palabras. Con la lupa descifró: «Si me encuentran, sepan que fui libre. Mi nombre es Ade. Mi hija se llama Lucia. Un día, la tierra nos devolverá lo que nos robaron». El orfebre sintió un escalofrío. No era supersticioso, pero esas palabras tenían el peso de una maldición. Escondió los dientes en un cajón, al no tener el valor de derretirlos. Por las noches soñaba con una mujer de piel oscura, vestida con un paño blanco, que le susurraba en un idioma que no entendía, pero que le dolía el corazón. A la mañana siguiente el orfebre buscó a la señorita María das Dores. Dijo que los dientes eran postizos, que el oro era de mala calidad y devolvió el dinero. La señora, furiosa, arrojó los pedazos al río Capibaribe, como si esto también pudiera ahogar la memoria de aquella mujer esclavizada que se había atrevido a marcar su propia historia en el metal. Pero el río, como siempre, guardó el secreto. Y en las noches de luna llena, dicen que todavía es posible ver, en las oscuras aguas, un resplandor dorado que sube a la superficie, como si alguien, en el fondo, estuviera sonriendo. El orfebre no volvió a dormir tranquilo. Las noches se arrastraban como telarañas húmedas, pegadas a la piel, y el sueño de la mujer de paños blancos regresaba, ahora con más fuerza. Esta vez no susurró, cantó. Una melodía prolongada, casi un lamento, que se retorcía hasta los huesos y dejaba en el aire un olor a tierra mojada y a hojas quemadas. Cuando despertó, le temblaban las manos y en las palmas finas líneas rojas parecían brotar como cicatrices recientes. Intentó ignorarlo. Trabajó más, bebió cachaca hasta que le ardió la garganta, rezó a santos que nunca lo habían escuchado. Pero los dientes, incluso escondidos en el cajón, parecían reírse de él en la oscuridad. Una tarde, mientras limpiaba el taller, encontró entre las herramientas una pequeña bolsa de tela cruda, atada con un hilo de crin. En el interior polvo dorado, restos de oro quemado, mezclados con algo que olía a sangre seca y hierbas amargas. No recordaba haberlo guardado. Mientras tanto, Sina María das Dores tampoco encontró paz. Su espejo le devolvió una imagen borrosa, como si un velo de niebla cubriera su rostro en las horas más calurosas del día. Los esclavos de la casa susurraban que había envejecido repentinamente, que sus arrugas se profundizaban cada noche como surcos abiertos por clavos invisibles. Una de ellas, la vieja Teresa, que aún hablaba lenguas de la costa de África, murmuraba que su señora le había robado la sonrisa a quien no podía defenderla. Y esa sonrisa robada, tarde o temprano, vuelve a morder. En la tercera luna llena después de que los dientes fueran arrojados al río, el orfebre se despertó con la garganta en llamas. En su pecho un dolor sordo como si algo intentara salir de él. Cuando se miró en el espejo del lavabo vio, entre sus labios, donde antes había dientes amarillentos por el tiempo, ahora brillaban unos colmillos afilados, dorados como el metal que él mismo había fundido. Intentó quitárselos con los dedos, pero el dolor fue tan agudo que cayó de rodillas y cuando abrió los ojos estaba de nuevo en la orilla del Capibaribe, con el agua negra chapoteando. «Besando tus pies descalzos». Del fondo del río surgió la mujer vestida de blanco.
Su rostro era una máscara de oro y sombras, sus ojos dos pozos sin fondo. Extendió la mano y el orfebre vio que sus propios dedos comenzaban a cubrirse de finas escamas, como si la piel se hubiera convertido en metal vivo. La canción ahora salía de su propia garganta, la misma melodía que lo perseguía en sus sueños. «Sabes mi nombre», dijo la mujer, aunque sus labios no se movían. «Y ahora lleva mi marca». El orfebre quiso gritar, pero solo pudo sonreír. Y su sonrisa, por primera vez, fue real. El agua del Capibaribe giraba alrededor de sus tobillos, fría y pesada como el mercurio. La mujer de tela blanca, si era mujer, se hundió lentamente, pero sus ojos sin fondo permanecieron fijos en él, como si el orfebre fuera un espejo por el que nunca podría pasar. Cuando desapareció, dejó atrás solo el eco de la canción, ahora grabado en sus huesos. Intentó levantarse, pero sus piernas no le obedecieron. Se miró las manos, las escamas brillaban a la luz de la luna, extendiéndose por sus muñecas, subiendo por sus antebrazos en patrones geométricos, como filigranas de un diseño que solo él podía descifrar. El metal ya no dolía. Por el contrario, había un extraño alivio en ello, como si su cuerpo finalmente hubiera encontrado su verdadera forma. A lo lejos el cobertizo del taller ardía en llamas azules, un fuego que no consumía la madera sino que la convertía en cenizas doradas. Las campanas de la iglesia de São Pedro, dos clérigos comenzaron a sonar, a pesar de que era medianoche y no había misa programada. El orfebre supo sin necesidad de ver, que las piezas que había dejado inacabadas en el banco, los anillos, los colgantes, las cadenas ahora estaban vacías, vaciadas de su trabajo como cáscaras de cigarra. Un niño corría por la calle de tierra, levantando polvo plateado con sus pies descalzos. Ella se detuvo cuando lo vio con los ojos muy abiertos. «Estás brillando», dijo sin miedo. Intentó responder, pero su voz salió en notas musicales, distorsionada como el sonido de un violín desafinado. El niño se rió pensando que era una broma y siguió su camino tarareando la misma melodía que lo perseguía. El orfebre cerró los ojos y cuando los abrió estaba en otra parte. El taller ya no era suyo. Las paredes, que alguna vez fueron de adobe, ahora eran de metal oscuro, pulidas como un espejo, reflejando su propio rostro, o lo que quedaba de él. Los ojos se habían convertido en dos hendiduras verticales, como las de una máscara ritual, y la boca una fina línea delimitada por surcos que recordaban los grabados de antiguos talismanes. En el banco no había más herramientas, solo un objeto, un espejo de mano, con el mango trabajado en oro y plata y la superficie tan negra que parecía absorber la luz. Lo atrapó. En el reflejo no vio su rostro, sino el de la mujer vestida de blanco, ahora sonriendo. Su sonrisa era la misma que él mismo acababa de dar en la orilla del río. «Ahora eres mío», dijo la voz, no dentro de su cabeza, sino dentro del metal. Y lo entendió. No fue una maldición. Fue una invitación. La gente empezó a llegar. Primero uno, luego dos, luego una procesión silenciosa de figuras encapuchadas, con los rostros ocultos en las sombras. No hablaron. No era necesario. Extendieron las manos ofreciendo objetos, monedas antiguas, anillos de boda rotos, medallas de santos olvidados, llaves oxidadas. Los recibió y, bajo sus dedos, el metal cobró vida, retorciéndose en formas imposibles, coronas de espinas que no sangraban, pájaros plateados que batían sus alas y volaban hacia el techo, máscaras que se mezclaban con los rostros de quienes las llevaban. Al principio la ciudad no se dio cuenta. Pero cuando se dio cuenta ya era demasiado tarde. Las mujeres que llevaban sus aretes comenzaron a soñar con aguas profundas. Los hombres que portaban sus anillos se despertaron con las manos cubiertas de escamas. Los niños que encontraban sus monedas perdidas en las calles comenzaron a tararear una canción que nadie recordaba, pero que todos reconocían, como un nombre olvidado en la punta de la lengua. Y el orfebre trabajó. Ya no por dinero, ya no por fama, sino porque el metal lo exigía. Porque la mujer de paño blanco, en lo más profundo de Capibaribe, sonreía cada vez que un alma nueva se inclinaba sobre el banco, cada vez que de sus manos ahora eternas nacía un nuevo objeto. Una noche, muchos años después, un desconocido entró en el taller. Llevaba una chaqueta raída y llevaba una caja de madera oscura. No tenía miedo. No tenía prisa. «He oído que haces milagros», dijo colocando la caja sobre el mostrador. Dentro había un reloj de bolsillo que había estado agotado durante décadas. El orfebre se lo llevó.
El metal estaba frío pero no muerto. Había algo dentro de él, un recuerdo atrapado en los engranajes. Puedo arreglarlo, dijo, y su voz sonó como el arrastre de cadenas en el fondo de un pozo. Pero no es la solución que deseas. El extraño no respondió. Solo esperé. El orfebre abrió el reloj. En el interior, donde debería haber estado el mecanismo, había un ojo. Un ojo humano seco e intacto, el iris duro como el agua de Capibaribe a medianoche. Él sonrió. Y empezó a trabajar. El ojo en el reloj. El orfebre no era un hombre corriente. Su taller, escondido en una calle anónima del casco antiguo, olía a aceite de linaza y a hierro oxidado. Las paredes estaban cubiertas de relojes que no decían horas, sino vidas, cada uno de ellos contenía una parte de alguien que ya no existía. Algunos latían con el aliento de quien los había poseído, otros, como el que ahora estaba en el mostrador, permanecían en silencio, llevando secretos más pesados que el plomo. El desconocido no se movió mientras el orfebre examinaba el ojo del interior del reloj. Era el ojo de un hombre, pero no el de cualquier hombre. Le pertenecía a él, al propio orfebre, o mejor dicho, a la versión que había sido antes de convertirse en lo que era ahora. Una versión que todavía soñaba, que todavía amaba, que todavía tenía miedo. Este reloj no marca el tiempo, murmuró el orfebre, pasándose los dedos por el párpado seco. Él es el tiempo. O lo que queda de ello. El extraño finalmente habló. Su voz era como hojas secas arrastradas por el viento. Sé lo que es. Y sé lo que eres. El orfebre se rió, un sonido que sonó más como el crujido de una puerta oxidada. Entonces sabes que no soy yo quien arregla las cosas. Soy yo quien los deshace. Tomó un destornillador, tan delgado como una aguja, y tocó el iris del ojo. Un recuerdo explotó en su mente, una mujer con un vestido azul, riendo bajo la lluvia, un beso que sabía a sal y ceniza, una promesa incumplida en una noche sin estrellas. El ojo palpitó, repentinamente húmedo como si estuviera llorando. Viniste a buscar lo que perdiste, dijo el orfebre sin quitar la vista del mecanismo. Pero no es el reloj que quieres. Es el recuerdo que robó. El desconocido no lo negó. Su sombra proyectada en la pared no era la de un hombre, sino la de algo con las alas desgarradas. Lo vendí, confesó, y su voz se rompió como el cristal. Hace mucho tiempo. Por unos años más. Por un poco más. El orfebre conocía ese dolor. Él mismo había hecho el mismo trato décadas atrás, cuando la muerte llamó a su puerta y él no estaba preparado para abrirla. Se cambiaron cosas preciosas por hilos de vida, un ojo por una década, un nombre por un suspiro, un amor por un amanecer. Pero el tiempo siempre pasó factura. Siempre. No puedes recuperar lo que diste, dijo el orfebre cerrando el reloj con un clic. Pero puedo mostrarte lo que queda. Sopló sobre el metal y el reloj empezó a girar, no mediante engranajes, sino mediante algo más antiguo, más profundo. Las paredes del taller temblaron y por un momento, el aire olió a aire salado y a jardín mojado. El extraño cerró los ojos. Cuando los abrió, estaba de nuevo en la playa donde había hecho el pacto. La mujer del vestido azul seguía riendo, pero ahora vio el hilo plateado que la conectaba con algo más allá de ella, una sombra con dedos largos, esperando. El extraño extendió la mano, pero sus dedos la atravesaron como humo. Ella nunca fue tuya, susurró el orfebre detrás de él. Ni siquiera antes. El reloj se detuvo. El ojo dentro de él se cerró, esta vez para siempre. El extraño no lloró. Él simplemente asintió como si ya supiera la respuesta antes de hacer la pregunta. Gracias, dijo, y su voz fue solo un suspiro. Cuando el orfebre volvió a mirar, el taller estaba vacío. Lo único que quedó fue la caja de madera sobre el mostrador, y dentro no un reloj, sino una llave. Reconoció una llave, era la de la puerta que había cerrado con llave hacía tanto tiempo, la puerta que no conducía hacia afuera sino hacia adentro. Él la atrapó. El metal estaba caliente. Afuera, la ciudad continuaba su danza de sombras y luces, indiferente a los pactos hechos en la oscuridad. Pero dentro del taller algo había cambiado. El orfebre sintió que el peso de los siglos se desprendía de sus hombros, como si se le cayera la piel vieja. Guardó la llave en su bolsillo.
Y por primera vez en mucho tiempo sonrió sin mostrar los dientes.